Bunlardan ikincisi de Bernoulli yasası. Bernoulli yasası da yumuşak damak ve dil kökü çevresindeki havanın hız ve basınç dengesini anlatır. Dar bir bölgeden geçen akışkanın hızı artar, statik basıncı azalır. Çevre dokuları birbirine çeker, böylece ses ve titreşim artar. Yani bu iki kural birlikte çalıştığında burun darsa direnç artar ve hasta daha güçlü nefes almaya çalışır. Daha hızlı nefes almaya çalışır. Böylelikle basınç düşer, yumuşak damak arkaya doğru yapışır. Yani bu da tıkanıklık ve horlama demektir.